Nous vous remercions de votre achat de l'orthèse Somnipax Guard Large. En voici le guide d'installation. L'emballage contient les éléments suivants. Un mode d'emploi. Une boîte de rangement ventilée. 2 gouttières buccales, l'une supérieure, l'autre inférieure. Un indicateur de température d'eau. Une plaque de prise d'empreinte. Et 2 jeux de bandes souples. Chauffez une casserole d'eau avec l'indicateur de température. Jusqu'à ce qu'il passe du vert au rouge, lorsque l'eau arrive à 80 degrés Celsius. Éteignez alors la plaque de cuisson et retirez la casserole du feu. Plongez ensuite la gouttière supérieure identifiable par son unique crochet. Attendez 3 minutes. Placez-vous face à un miroir et installez la plaque d'empreinte. Puis retirez la gouttière de la casserole et secouez-la pour éliminer l'eau chaude. Installez la gouttière sur les dents du haut. Veillez à centrer le crochet et la fente entre les incisives. Mordre fortement pendant 5 secondes. Appuyez sur les bords de la gouttière pour un moulage parfait des faces de vos dents. Relâchez ensuite la pression des dents et retirez la plaque de prise d'empreinte. Rincez votre bouche à l'eau froide. Et laissez refroidir pendant 3 minutes. Répétez le même procédé pour chauffer la gouttière inférieure. Retirez la gouttière inférieure du bain d'eau chaude et secouez-la pour éliminer l'eau chaude. Installez ensuite la gouttière sur les dents de la mâchoire inférieure. La fente de la gouttière doit être alignée au crochet de la gouttière supérieure. Mordre fortement pendant 5 secondes. Appuyez sur les bords de la gouttière pendant quelques instants. Rincez votre bouche à l'eau froide. Et laissez refroidir pendant 3 minutes la gouttière insérée dans votre bouche. Retirez la gouttière supérieure, puis la gouttière inférieure. Choisissez une bande souple en suivant le mode d'emploi. Et découpez les attaches jusqu'au bord des bandes. Placez la bande à la verticale sur le crochet de la gouttière supérieure. Puis tournez la bande d'un quart de tour. Placez les trous de la bande sur les crochets de la gouttière inférieure puis rassemblez les gouttières. L'orthèse Somnipax Guard Large est prête à être utilisée au quotidien. Chaque soir, placez votre orthèse en bouche pour profiter d'un sommeil paisible.